Pagi, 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 pagi. Good morning. Selamat pagi. Selamat pagi waktu kita bikin video. Paling kan kalau ini bauni, paling so siang, malam, atau subuh, atau sore, gitu. I don't know. Jadi kali ini video kita mau menyanyi Mengapa Sesaat Saja. Oh ya, kita lupa. Kita mau bikin video di Amurang. Ke sana kita cuma mau pi tanya pa Noni, hidup sehat itu bagaimana? Tas, tripod, laptop, alright. Hard disk, jangan sampe full itu memory, toh. Alright. Oh, siapa tuh? Apakah lensa perlu? Kayaknya lensa perlu. Charge kamera, kita pe lensa standar mana ya, lensa standar? Oh, kamera dan GorillaPod sana, napa dia ya? Ah, so kurang ngana, boy. Belum kita mau packing pa ngana, boy. Masuk, masuk, masuk. Masuk sini, sini, sini. Jadi sekarang torang so di jalang, my gengs, my boy. Boleh ini Kakak Ulat? Boleh ini Kakak Ulat, boleh Kakak Ulat. Oke. Kebetulan di sini langsung banyak orang yang baku iko. Cuma ada Fanggi, Lani, deng my brother Alfa. Oke, jadi my gengs, my boy, karena dorang tiga nyanda terlalu penting di video ini. Bagus. Iya, bagus. Jadi nyanda pertama katu no, karena jauh kasiang. The best tenant ever nda bisa sendiri. Iya toh? Atau bagaimana, my gengs? Iya. Jadi, my gengs, my boy, langsung jo torang ke Amurang. Halo. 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 Bagaimana ini, Ibu? Jadi torang sekarang ada pa Noni pe tampa to. Jadi my gengs, my boy, ya. Jadi for ngoni, ngoni musti hidup sehat ngoni. Siapa? Lani Ayen. Fanggi. Ada keperluan apa kemari? Ya. Iya, senyum dulu. Iya, mantap Ibu. So bagus. Pas foto. My gengs, my boy, minum dulu. Ah. Jadi, my gengs, my boy, kita sekarang so deng Noni, mantan Noni, bukan Noni nih, karena ya mantan So expire ya? So expire. Noni kan 2000 berapa? 2016. 2016. Ini so 2018, jadi so tua. So kawin. Mau apa le? Sebenarnya ini kok Ayen deng Koko mar Koko di Manado, kang. Ada perlu tiba-tiba mendadak. Ada mendadak, ada keperluan mendadak ke Manado, jadi Koko ke Manado, kita ke Amurang, temu bale. Yang kedua, torang dua tuh baku kanal dari kapan? Karena SD sto. Dari SD kita kan? SMP. Oh iya. Iya kan? Hah? Di Dobos toh. Oh iya, betul kan? Di Dobos. So lama, my gengs, my boy, dari kita SD, Ayen SMP, kita yang ade, dia yang tua. Memang sih kalau mau lihat yang sekarang, kita yang tua, dia yang ade. Karena kita nyanda hidup sehat ya, my gengs, my boy. Betul, betul, betul sekali. Ini kita mau tanya pa Ayen, makanan apa yang cocok for orang diet? Makanan sehat, cuman maksudnya makanan sehat itu banyak orang salah persepsi. Banyak orang salah persepsi. Iya, dorang kira kayak mau diet nda mau makan, atau misalnya malah eliminasi sama sekali nasi, bilang jangan makan nasi. Padahal itu sebenarnya kurang tepat karena torang perlu karbohidrat gitu. Karena karbohidrat itu sumber energi utama. Bagaimana tong mau melakukan aktivitas hari-hari mar nda ada sumber energi? Sorry, ini sambil minum ya. Nggak apa-apa. Karena aus. Gitu. Jadi kurangi juga yang makanan yang berminyak-minyak, gorengan begitu. Oh, dengar ngoni. Ngoni kuat sekali makan gorengan. My gengs, my boy deh. Ngoni nintau di belakang kamera ini bagaimana? Ya, ngoni makan jangan yang berminyak-minyak, eh. Ada dengar ngoni tiga? Ada? Oh. Jadi, my gengs, my boy, mulai makan yang berminyak, karbohidrat itu memang harus, bukan dikurangi. Ya, bukan eliminasi, tapi sebaiknya substitusi, bukan eliminasi. Jadi sumber karbohidrat itu ada banyak. Ada. Misalnya dari ceko itu ada ubi, bete, bagitu toh. Kemarin kok boleh makan ubi banyak gua. Karena muka mau kering. Iya. Ubi no. Alergi kan? Alergi kita kalau ubi. Musti beras merah kita. Iya, beras merah boleh. Ya kan tuh, boleh kan tuh ubi. Yang tinggi lemak, jadi rupa daging, daging sapi, tinggi lemak. Itu hindari atau? Iya, kalau boleh hindari dang. Dalam masa mau kasih turun berat badan itu hindari? Iya, sebaiknya jangan sama sekali. Kalau ayam? Ayam bagus. Cuman ayam itu paling tinggi depe lemak itu di kulit. Jadi kalau misalnya mau lebih bagus itu jangan makan depe kulit. Depe kulit tuh paling sadap, noni, oh Tuhan. Bebek juga, kambing, jadi yang santan-santan. Oh, yang santan nasi kuning boleh. Santan kan nasi kuning. Foki-foki. Boleh. Ini noni yang bilang, noni belakang yang ribut. Ih, ini boleh, ini boleh itu. Oh, Tuhan, ini boleh itu. Kok apa orang mau makan? Sama ini boleh. Sebenarnya sih pola makan sehat itu bukan for mau diet kan. Oh. Cuma alangkah baiknya itu investasi sebenarnya. Cuman efek dari torang makan sehat itu, torang pe berat badan jadi ideal. Jadi yang kurus misalnya boleh mau naik berat badan, jadi depe, secara sehat. Depe persepsi pemikiran diubah dang, to, ma gengs, ma boy. Mindset. Jadi bukan karena mau turun berat badan torang musti makan sehat, tapi karena makan sehat depe bonus tuh turun berat badan. Iya, betul. Gitu. Jadi ideal. Makanya subscribe the best channel ever di Manado. Gitu. Jadi itu kayak torang pe mindset juga penting sekali. Karena banyak orang kalau bapikir, "Aduh, mau diet, aduh ini, aduh itu." Tapi coba kalau torang pikir, "Oh, ta mo makan sehat." Nda usah pusing jo itu badan mo bagimana, nanti akan menyesuaikan sendiri. Selama torang itu lakukan yang benar. Depe porsi bagimana? Misalnya, apa, dalam angka 10, misalnya 7 depe pola makan, 3 di gym, atau misalnya 3 di gym, depe pola makan bagimana? Yang paling penting itu pola makan dulu. Karena kan kalau ngoni, ma gengs ma boy, follow pa noni dengan noni pe laki pe Instagram, dorang pe isi Insta story cuma apa? Bagini, angka di muka kaca dorang batarik-tarik to. Dengan, apa, tolor-tolor puyuh, ayang-ayang, dorang pe Insta story samua full dengan hidup sehat, ma gengs ma boy. Jadi kalau ngoni mo follow pa dorang, sampe ngoni mo lia pun so jadi sehat ngoni. Kan karena dorang sehat. Kita lia ngoni pe dalam satu hari itu boleh berapa lama di gym? Dalam satu hari? Iya, dalam satu hari. Tergantung pas main apa, no. Jadi, biasanya kalau main upper body itu lebih cepat daripada torang main lower body. Apa, maksudnya apa itu? Upper body ya misalnya deltoid, bicep, back, perut. Kalau orang-orang bitis tangan, nggak bermain bitis tangan. Kita nggak mengerti bicep. Ya, main tangan. Main tangan, ya? Shoulder, perut, nah. Soalnya kan kita ini kan sebagai orang awam mau batanya, toh. Wah, nani. Ya. Kong? Kong, main kaki itu karena bisa dikatakan itu bagian tubuh yang otot paling besar. Kaki? Kaki. Oh. Nah, itu juga lumayan melelahkan, jadi agak berat. Jadi rupa lebih lama nang depe ini. Depe jangka waktu kalau torang latihan biasanya. Kalau latihan hati? Ya. Kalau hati maksud, yang di belakang ribut, ma gengs ma boy. Kalau bilang hati. Yang paling penting pertama pola makan dulu. Iya, pola makan. Baru gym. Baru, bukan hanya gym, jadi olahraga. Olahraga. Olahraga dang, apa ya, mau bilang, in general dang gitu. Oh, iya, iya. Jadi aktivitas fisik, karena banyak orang salah berpikir sih, kayak dorang pikir kalau so olahraga pasti mau turun. Padahal itu salah juga, karena dorang biar olahraga, kong nyanda jaga pola makan, tetap sama, kan begitu kan? Sama deng banyak orang nang rupa abis misalnya pagi-pagi ka Megamas lari. Ada ini abis itu makan, makan apa? Pisang goreng, McD, ayam goreng. Itu sama deng nyanda guna, kan? Itu apa ya, kayak dibakar, dibakar 500 yang maso 2000. Oh. Tetap. Lebe gode dang. Iya, tetap mau naik. Jadi yang pertama itu pola makan dulu, baru aktivitas fisik. Rubah ngoni pe pola pikir. Ngoni jangan terus dibodohi ngoni. Ada ngoni di belakang ada pertanyaan nda? Apa lah nih? Oh, cara mau bikin badan bagus. Oh, mau cara mau bikin gode. Ah, bagaimana cara mau bikin gode, dang? Apakah memang bikin babodi begitu? Kalau mau bagode sih makan sambarang, tapi kalau mau naik berat badan, nah, beda tuh. Oh, kalau bagode makan sambarang. Kalau mau kasih naik berat badan, ya, atau mau kasih naik massa otot, kasih naik massa otot, itu beda lagi. Beda. Kalau body atau se nae berat badan ya makan jo no banya-banya. Cuman masing-masing pe pencernaan juga berbeda. Jadi kayak torang juga harus makan banyak makanan yang apa, baik untuk pencernaan, sayur-sayuran, buah-buahan begitu. Karena ada juga orang yang biar so makang banya tetap kurus. Oh. Itu juga tipe-tipe badan orang beda-beda. Sana Lani. Iya. So makang banya tetap kurus. Beda-beda. Dan pikiran so Lani. Naik secara lean dang torang ja bilang. Lean. Lean itu ada depe aturan le ngana, eh? Massa otot itu lebih susah. Jadi torang musti latihan. Jadi angka beban. Nda mungkin toh otot mo datang dari surga, tetap musti. Iya, harus ada harga yang harus dibayar. Iya, harus ada aktivitas fisik juga. Keluar dulu. Iya. Mungkin instan. Sambil mengatur pola makan. Karena boleh no, cuma mo naik berat badan atau mo bagode itu boleh, tapi apa ya, kurang sehat sih sebenarnya. Oh, iya, no? Nah, nanti masih umur 20-an dang, so kolesterol, asam urat. Kita juga begitu no, sampai kita berhenti semua karena kita jaga depe kesehatan. Lebih baik buang doi for kesehatan daripada buang doi for obat. Ya. Iya, toh? Betul. Jadi dalam, sedap sekali. Jadi so cringe, so cringe. Kita kan mulai resmi no, kita mesti apa adanya. Jadi Noni, dalam Noni menjalani, kalau itu sih sopan kan. Dalam menjalani Noni pe pola hidup sehat ini, ada ndak tambahan nutrisi atau Noni pe tambahan vitamin atau apa ke suplemen, ada ndak? Ada. Ada. Cuman itu hanya mendukung kita pe pola makan, pola hidup yang sudah sehat. Karena meskipun mo konsumsi itu produk itu, terus ndak dijaga pola makan, tetap percuma. Percuma, malah akan lebih parah. Gitu. Di situ kan, di situ banyak yang salah kaprah kalau kita lihat, toh. Harus ada pembenaran di situ sebenarnya. Karena banyak yang orang pikir kalau so pake produk apa, produk A ini, dong pikir, "Ah, minum jo, yang penting torang makang se banya, nya apa-apa," toh. Padahal itu salah. Iya. Sebenarnya kan, ini produk apa saja sih sebenarnya? Itu, iya, produk apa saja sih? Semua produk di dunia ini. Iya. Kalau nyanda jaga pola makan ya sama. Kalau apa, kayak ta pe papa bilang selalu se inga, apa yang terlalu baik itu tidak baik. Oh. Kalau so terlalu baik itu pasti ada depe garis merah, gitu. Jadi harus ada usaha lah untuk suatu price pasti ada price. Untuk suatu hadiah pasti ada harga. Oh, untuk suatu hadiah pasti ada harga. Ada usaha lah, gitu. Jadi, ma gengs, mau sadis memang. Ini pembicaraan lebih Minum dulu, minum. Minum dulu. Produk yang Noni pake itu, ada ndak orang yang gagal pake kong? Banyak. Banyak yang mengeluh paling, no? Banyak, banyak. Yang mengeluh ini, ah, kapan ta pe badan nyanda turun bagini? Iya, banyak. Mengeluh. Banyak sadar dan orang itu sebenarnya yang ngoni. Banyak sekali sih sebenarnya. Banyak, banyak, ya? Banyak. Oh. Tapi itu karena satu, ndak sabar, ndak konsisten, tiga, menganggap suatu produk ini itu kayak produk magic, sulap dang, toh? Sulap. Padahal sebenarnya itu hanyalah pendukung dari torang pe pola makan. Torang juga kalau misalnya ada orang yang mau mengkonsumsi dan torang mau bimbing, nomor satu itu torang mau tanya dulu. Kalau khusus dari Ayuning Koko sih, torang tanya dulu, so siap ndak? So siap ndak? Iya, iya. So siap merubah pola hidup, pola makan, pola pikir. Karena kalau nanda akan sia-sia, sayang juga kan itu investasi yang dikeluarkan. Kan torang harus, apa, dalam hidup ini torang musti berealita, toh. Yes. Memang sakit, memang pahit, tapi itu yang terbaik. Oh, dah, dengerin. Jenis latihan apa yang cocok for kasih turun berat badan? Kalau lain kan jogging, stone mungkin. Iya. Kalau dorang rasa angkat berat, apa, angkat beban, dorang rasa beking gode karena tau jo cewek-cewek tuh. Iya, iya. Cewek-cewek kan kalau angkat beban, dong pikir kan mo jadi baotot-otot depe badan, dorang tako mungkin. Bagus sekali sih ini, bagus sekali karena ini banyak sekali kasus. Jenis latihan beban apa yang cocok for orang yang mau kasih turun berat badan? Sebenarnya seimbang kardio dengan beban. Kalau kardio kan lari, jogging. Karena kardio kenapa? Karena untuk pembakaran torang pe kalori, torang pe lemak juga. Cuman kenapa beban itu penting? Kayak ba-gym misalnya, dorang bilang apa, mo gode. Mo gode. Kalau cewek-cewek kan mo baotot, dong tako mo baotot mungkin. Soal baotot, cewek-cewek pe hormon itu depe nama hormon testosteron. Berbeda dengan laki-laki, nah. Iya, depe level beda dengan laki-laki. Itu sangat rendah kalau mau dibandingkan dengan laki-laki. Jadi nya akan mungkin. Dengar, ngoni dua. Kalau laki-laki itu pakai usaha berat for otot-otot, apalagi cewek. Jadi nanda mungkin mau otot-otot seperti yang dipikirkan. Iya, seperti yang laki-laki dan mungkin. Dengan kenapa beban itu penting selain kardio, karena semakin tinggi torang pe otot di bawah kulit. Jadi lapisan kulit itu ada otot, lemak, baru kulit. Otot, jadi lemak, baru kulit. Lemak itu di atas otot. Semakin tinggi ini otot, itu lemak, dia itu membantu pembakaran lemak di atas. Oh, jadi lebih, iyo, iyo, tau ngerti, tau ngerti. Gitu. Jadi, sudah? Dia pe lemak jadi semakin tipis. Iya, jadi ini semakin tinggi massa otot, semakin bagus dan dia pembakaran, dia membantu pembakaran. Cuman banyak orang yang salah mengerti, salah kaprah. Iya. Iya. Dan mungkin ada yang bilang lebih gode karena makanannya ndak dijaga. Iya, jadi kalau misalnya otot naik, lemak naik, Iyo, no, jadi lebih gode, no, kan? Gode, no. Jadi lebih besar. Iya. Dua-dua naik. Boleh tuh orang misalnya nyanda pigi gym, mar kalau kita lihat sih di YouTube, kan, ada tuh rupa apa, workout 30 menit di YouTube aja lihat. Dong ja di rumah, dan biar di rumah kan boleh tuh bisa. Iya, boleh, ha. Begitu. Orang kan misalnya orang kerja kantoran, mungkin kan setengah mati cari waktu mau ka gym, ka bagaimana tuh, orang kan boleh dorang di rumah. Tiap orang pe kebutuhan dan level kebugaran itu berbeda-beda. Berbeda-beda. Jadi, depe kebutuhan aktivitas fisik juga berbeda-beda. Nah, kebetulan memang itu Ending Koko pe kebutuhan fisik dang memang so mengharuskan ke gym. Mengharuskan ke gym. Iya, karena depe level so berbeda dengan orang yang baru memulai. Oh, tapi kalau for torang, orang yang baru memulai, itu juga jadi salah satu, apa ya, mau bilang, alasan for torang belum menyarankan orang-orang yang belum mengenal olahraga sama sekali, baru memulai, kong mau langsung ke gym. Karena kebanyakan dorang akhirnya, apa ya, mau bilang, gagal dang di gym. Karena dorang ndak mengenal alat, dorang, apalagi kalau ndak ada yang membimbing di gym langsung. Iyo, langsung karena dia nintau bikin apa-apa, dia langsung sendiri. Langsung ambil barbel, speko langsung. Iya, jadi baru empat kali so mangada kacang. Boleh cedera juga begitu, bahaya sekali. Jadi, torang menyarankan dulu di rumah, bauni di YouTube, gitu. Yang gampang-gampang dulu. Nanti lama-kelamaan pasti kebutuhannya akan meningkat. Ada suatu saat kalau memang konsisten, baru masuk gym. Wah, gitu. Mantap. Saudara-saudara, ngoni mo lia Ayen pe foto yang dulu yang dia ada menyanyi di apa? Di mana? Di, aduh, di jauh, di jauh pokoknya, ya. Dia menyanyi di jauh. Dia menyanyi di jauh, depe foto yang ini. Waduh, gode sekali dia di situ, ya. Kalau yang sekarang so jadi begini. So timbul di situ. Uhuhu, haleluya. Jadi mungkin sto di sini banyak tuh my gengs, my boy yang nonton dan suka sto mo iko ajang Nyong Noni Sulut, toh. Ini ada mantan Noni Sulut 2016. Jadi iko dulu dari tingkat, ya, kabupaten kota. Jadi masing-masing kabupaten kota di seluruh Sulawesi Utara itu ada depe pemilihan juga. Nah, depe perwakilan-perwakilan itu ada dari dinas-dinas, ada juga yang misalnya dari kecamatan, begitu-begitu. Jadi cari info, no? Cari info dulu, ya, cari info. Jadi biasanya di Instagram sih so ada sih biasanya akun-akun yang dari kabupaten kota. Oh, so ada? Ada. Jadi depe update-update semua di situ. Jadi follow. Misalnya tanggal begini, pendaftaran. Iya, pendaftaran, syarat-syarat. Syarat-syarat. Kan, dan kalau mau ada pertanyaan lebih, langsung tanya ke admin, pasti dijawab. Oh. Gitu. Nanti dari situ, baru kalau misalnya dipercayakan oleh kabupaten kota, nanti diutus ke tingkat provinsi, begitu. Oh, ya, ya, ya. Kalau itu proses yang berapa lama dia proses itu ya? Tiap kabupaten kota depe waktu pemilihan itu beda-beda. Beda-beda? Jadi, ya, jadi ada yang misalnya so kurang tergantung info dari sana, nah, dari tiap kabupaten kota. Jadi, my gengs, my boy, ada informasi, ada isi tuh di video, aku dipikirnya sama yang lain. Jadi, pengetahuan daerah juga itu penting sekali, karena ini bukan kayak Miss Universe yang beauty pageant, ini duta daerah. Duta daerah. Jadi bagaimana torang mo merepresentasikan torang pe daerah kalau torang nintau? Iya, torang nintau torang pe daerah sendiri, kan? Iya. Iya, gitu. Nah, mesti tahu ngoni pe daerah. Nanti kan juga ada kayak interview one by one begini. Nanti kalau dapat tanya, kalau nda dapat jawab, itu akan rendah depe nilai. Betul, betul, betul. Jangan lupa follow Noni pe Instagram di atas sini. Ngoni akan hidup sehat kalau ngoni lia depe Insta story, ya. Kalau mau bertanya, kalau mau bertanya, boleh? Instagram boleh. Di Instagram boleh. Terus silakan ngoni add pa Noni di sini dengan Noni pe suami di sini. Suami, eh. Jadi for ngoni jangan terlalu banyak berharap. Jadi, ma gengs, ma boy, torang mo lanjut, ma nintau mo lanjut di mana? Iko jo deng torang. Jadi, torang lanjut, ma gengs, ma boy. Nintau Noni mo bawa ka mana pa torang, karena torang bukan orang Amurang. Pokoknya ka mana Noni bawa, torang iko. Padahal, ma gengs, ma boy, terakhir kita baku dapa deng Ain bulan April. Torang baku dapa 4 bulan satu kali, no. Yang penting nya baku lupa. Eh, apa rang? Ya toh. Padahal kita rasa sakit hati itu dia kaweng, ma gengs, ma boy. Di belakang. So move on dang, Ana. Sudah. Beta su move on. The older you do get, the more rules you're gonna try to get you to follow. These guys are legends, man. LIVIN. Mam jo ne, mam ne. Oke. Oke, Noni. Oke. Ini uncle ini. Uncle musti di belakang layar, eh, uncle. Nda apa-apa kalau Noni yang makan gorengan, nda apa-apa kalau Noni so tau style. Noni so tau style, eh. Ngoni 80% dari semua makanan, makanan sehat. Oke, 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 oke. Jangan lupa ngoni tiga ini. Deng kita. Napa dia tapi bos? Dari tadi nyanda ada tapi bos ini. Bos ada ini. Bos Koko, ma boy. Ma boy Koko. Orang Juve. Orang Itali ini. Tadi kasiang ngoni. Bagaimana? Luar biasa. Luar biasa. Bagaimana tadi? Sehat, bagus, wawancara lancar tadi. Pisang goreng. Aman. Ini kalau perlu yang ngoni tau, ma gengs, ma boy, ini Ayen pe cowok. Alright? Dengan kata lain suami. Jadi jangan terlalu berharap banyak ngoni, eh. Ayo. Foto. Hah? Foto. Oke. Mari, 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 mari. Pegang, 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 pegang. Foto, mari. Wow, the best channel ever. Ini kan mau follow kita. Wow. Enggak Ayen kita. Ayen ini kita atau? Oh. Jadi, ma gengs, ma boy, itu jo ta pe video di Amurang. Langsung balik. Tentang hidup sehat, bagaimana, Koko? Langsung balik. Semua langsung balik. Hati-hati. Oke. Dadah, Koko dan Ayen. Jadi, ma gengs, ma boy, sampe situ jo ta pe video tentang hidup sehat. Dan kita musti ka Amurang. Cuma di sini dang, depe tampa hidup sehat. Nyanda tu. Cuma di sini yang kita boleh mo batanya akang pa Noni. Jadi, begitu jo ta pe video, ma gengs, ma boy. Jangan lupa share, like, and subscribe. Bye.